Itu na tojong. Oke, kita kembali ke Tongkonan ini, pemirsa. Apa kegiatan di sana ini? Wow, kita kembali ke Tongkonan. Weh. Kita spill-spill dulu. Ya, oke, Om. Ada kopi situ. Iya, iya, iya. Kita jalan-jalan ke dapur. Oke, Opa Ben. Weh. Kita jalan-jalan dulu ke dapur untuk hari ini. Indo' to balu. Iya, Ibu, iya. Indo', oke. Oh. Jadi ini Indo' to balu, pemirsa, atau istri dari almarhum. Kita apa, Mace? Atau Mace? Dari bisa ke bangki ke seki dia minta belum nih? Iya, malapu-lapu situ Indo' dia Kalumpang, pemirsa. Oh. Jadi keluarga yang di luar, kabar baik hari ini. Sementara maputu. Wa tani ko ma Columbus te dikua maputu. Iya, ya pe dikua ma Columbus ke la dibai lako banua. Iya. Ya te disanga yang maputu. Ya, jadi tradisi, salah satu tradisi ini, pemirsa. Iya. Jadi ini di apa? Di packing atau ditutup. Ya. Ini kita kursi jumbo ini. Manarang sia kata indo-indo muda maputu ya. Manarang mo le. Manarang mo. Oh, pemirsa. Indo-indo Kalumpang. Balusu. Oke. Halo. Siapa namanya? Siapa? Dirga. Jadi, takarannya seperti itu. Oh. Satu takar, satu putu seperti itu, pemirsa. Besi lima kiangkan itu teh kurang. Oh. Maaf, eh. Maaf, eh. Le, Mace. Andulan le. Apa na ko to andulan ceritana? Na lima ki ke, namia lima ki kande to. Si lasa piki. Tong raka, Mace? Tawa na potong ki Mace ke anu, pemirsa. Jadi agi maki anu. Iya, mbere ya. Oh, dari negeri seberang. Weh, namanya siapa? Ale, namanya siapa? Nama Ita. Oh, Ita. Weh, Ita dari mana? Dari NTT. NTT? Iya. Wah, dari NTT, pemirsa. Bisa kan? Iya, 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 iya. Oh, siapa tahu ada yang cocok. Oke, bye. Oh, sudah ada? Wah, minta maaf. Kita main-main saja. Oke, baik. Iya, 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 iya. Dah, pokada bang tanta, harai tau. Dah, pokada bang ini cia. Pokada bang maci na narangi pemirsa. Iyo. Oh, buda, malu langngan matande ni na ambe pira kilo. Jadi, oh, tae' pesan ni lah. Saya kira karena banyak yang anu. Jadi biasa na sialai tau. Jadi ya kira mi pesan ni, pesan memang mi dolo 2 hari sebelumnya supaya, iya, langsung disiapkan. Karena kalau tiba-tiba biasa tae' sempat male nala itu. Iya. Kalau ada yang berminat, segera. Wah, mai lolo tu ladang pora ya, anu, segar. Tae' businna. Tae'. Iyo, narangi bang siapa yang lako te. Iyo. Buara lala lako dapo te. Oh, jopi selele. Iyo. Kita ke dapur dulu, bagian belakang. Oke. Oh. Mantunu baikan, guys. Ora, Pen. Mutandai mo tu anu na to, ora, Pen. Saudaraku to, ora, Pen. Iya, Bos. Mutandai mo to? Iya kan, Kak. Jadi mengerti bang kadako. Oh, mantunu baikan te, guys, ya. Hari ini judulnya mantunu bai. Di Banua. Oh. Oke. Selamat pagi dari Sade Banua. Iya, iris-iris daging. Iya, iris-iris daging. Oh. Bersama Indo-Indo Kalumpang ini. Manasu. Dukku siamo rakapi, Tanta? Wah, dukku mo. Wah, nairi angin le. Nah, rempa manasu dako te, guys. Oh. Manasu kan. Pirnasuan. Mangka ki. Cara. Oh. Di sini sedang berlangsung pergorengan. Halo. Woi, selamat pagi. Goreng ikan, guys. Ketemu lagi. Ketemu lagi. Iya. Ketemu lagi, Indo-Indo. Ketemu lagi para besti-besti. Ketemu lagi, Indo-Indo. Ya, goreng ikan. Iya, oke. Iya, selamat pagi, Tante Iren dari yang punya sini sebagian. Oke, Tante Iren, guys. Tara ko mereka la berminat nala lada te lan mai kampung e. Bisi. Tae' mo kutandai langsung anu. Kutandai bang Pong Raya. Di drop lan mai batu pira ke anu supaya sekali antar to. Ya, jangan diantar satu-satu. Jadi banyak, kalau banyak yang berminat, kita antar satu kali. Eh? 40 raka iya, 35 raka iya? 40 boleh? Oh. Harga keluarga. 40. Harga keluarga. Sebenarnya 50 ya, Tante. Tapi kalau keluarga dikasih diskon. Ya duka ke lada jong ya, biasa sia 60.000 1 kilo. Nah, setengah-setengah. Kayaknya bisa ji. Oh, iyo. Dibagi dua mira. Oh. Kegiatan Indo-Indo hari ini, guys. Sama te disanga mantapi barra. Oke. Tasia kada buda tanana, Tanta. Tasia. Oh, ta, masero male. Kenna anu dipakasero-sero manna mira. Oh, mantapi barra, pemirsa. Tirta Apian. Tirta Apian barra. Para pulu raka te? Iya. Para biasa. Para biasa deh. Para kampung. Eh? Apa ya? Ada. Oh. Weh. Dari pengelola. Dagang mi pusing bang, bosku. Iya. Iya. Pokoknya kembali dah kau, Pak. Nanti kita atur. Oke, baik. Ini keluarga ini. Iya, iya, iya. Weh. Ini kerja sama yang baik antara perempuan dan laki-laki. Ya. Halo. Wah, satu-satu pada pinna rapen, pemirsa. Sementara berlangsung perlandakan ini, guys. Oh, dikubai, guys. Rapen. Setel dako' la dirarang na le rapen. Oke, bye. Ma, pen, sekarang, pen? Eh? Buntu-buntu le? Iya. Siro-siroi dolo to anu na, lubang na. Siro-siroi. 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 Pe pura pantanammi, Tanta. Daripada anu, mati joinanna. Tabena 45 ada parekenna. 50 tu kamu. Iya. Labing 20 bobo. Gara-gara bami tu putu 200, Tanta. 200? Iya. Nah, 50 ada enak. Kasir kena mampu tu goreng, Tanta. Ya, tenang. Oh, ya. Taruh deh. Kapun dang balik nai. Weh, lobo le. Iya. Ah, lobo, boleh tu balik ke digoreng ni. Bitti di barokko nang kapua mo manasu. Weh, jago. Jadi, tare barokko pamontu te, sama barokko pangempang le. Lobo. Lobo. Oke, baik. Oke. Ala male mo karokko to pattung sule te tanta. Kerja sama yang baik antara ambe-ambe dan indo-indo. Sementara malanda, guys. Lo pede ne buan te manggis na tobang yoko mi. Rahasia le. Kita sekarang di tongkonan almarhum, pemirsa. Ini di Kalumpang. Oh. Zakaria. Terima kasih, bosku, sudah bergabung. Jangan lupa di-share-share dulu videonya, bosku. Kita di tongkonan almarhum Ne' Isa, pemirsa. Ini di Kalumpang, Kecamatan Balusu.